Whoa! Come on, Matt! Jed! Woo! No! Jed! Stop! Ista fe. Nos o'n gallu neud! Popeth yn alfantol. Corner sharp, corner sharp! Na! Oh, wow! Mae Jed yn ail ddigen, a Lloyd ac yn drydydd gyda 5 a fi. Connie boys, herif 5 Oh. ar y llethr toboggan. Fy hoff lle i yn A Llangrannog. fi fyd! Ie, ni'n mynd i joio heddiw, boys. Reit, y her yw, mae rhaid i ni gwisgo wisg sgio. Ia. Okay. Iawn, a wedyn llithro lawr y llethr. Ooh. Ras i we. Person Ras. cynta, fel mai, pob her, 10 o bwyntiau, 5 i pwy bynnag sy'n dod yn ail, a 0 i'r collor. Gobeithio ti. Aw! Fydd e. A t'mo be, fi'n gallu cael 0 tro ma, achos fi'n mor bell yn y blaen. Ie? So na ni. So fan hyn. Hyderus o fe. Tri hyderus. Come on. OK, mae'n barod? Barod! OK, ar ôl 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jed! O na, sôn am ffyrdd! Rhaid te, menig gynta. O, mae rhaid i'n stoned o'i gilydd. Beth ti'n neud i menig Mae fi, rhaid i Lloyd? fyd, mae rhaid i campo Lloyd, ti'n sabotage o menig fi, boi? O na, mae rhaid i'n sound. O, Jed, mae rhaid i'n sound o'i... Aha, da beth i gael karma, hwnna. Rhaid te, menig, Boi, dim chance fi Helmet. roi'r boots ma mlaen. helmed, Gyda'r menig na. helmed a boots. Lloyd, ti wedi tynhau hwn? Na fi heb! Ti wedi! Shit! Come on, Lloyd. Come on, Lloyd. Come on, Lloyd, ti ar dan, boi. Goffa clymu'r helmet hefyd. Gorfod clymu'r helmed? Ie. Oes? Oes. Cadi, ti wedi clymu'r helmed? Ti'n to, sio. O, Na. os mae Cadi yn gwneud, rhaid i ni. Ti stryglo. Na, mae rhaid clymu'r helmed. Fi'n gwybod, fi ddim yn ffordd fy hunan. O, nas! Jed, mae rhaid clymu'r helmed, boi. Mwyn mynd i... mae'n mynd i newid nes ma. Wel, fi'n gobeithio ti'n anghofio. Ah! Aw! Na! Na, Lloyd, na! Fi'n mynd i colli! Ti'n gwneud popeth yn iawn, Jed? Is, ni di. O, na. Siarad nonsens i. O, na. Come on, Lloyd, boy. Come on, Lloyd. Stop nhw. Ar strap ar y boots, Lloyd. Ar strap ar y boots. Come on, nhw. Mae'n tension! Lloyd, come on! O, strap ma! Ti hyn yn y strap ar boots, Shush, Lloyd, ni di. Jed! O na, sôn am ffyrdd! Ti'n neud i menig Lloyd, fi, fi wedi Lloyd. fyd! Mae rhywun wedi campo Lloyd, ti'n... Ti hyn yn y strap ar boots, Shush, Jed! Lloyd, ni di. Ti hyn yn y strap ar y boots, Jed! O, beth sy'n digwydd fyny? O, mae strap fi wedi torri, boys! Mae rhywun wedi bod yn tampro ar ein. Ie, ti. O, O, mae hwnna'n brifo. o, na! Strap ar y helmet, please, Jed. Strap dros y gig, please, Lloyd. Oi! Rwd. Cadi di fynd. Cadi di fynd. No way. No way, Jose. Strap ar y helmet! Na! Jed! Stop! Jed! Jed! Ti'n methu wneud hwnna! Jed, ti'n methu wneud hwnna! Ai! Na! A mae popeth yn strapped in, yr helmet, y menig, popeth. Go! Go! Oh, come on, Jed. Oh. Cadi! Tin ma, fi sy'n gweld y helmet na! Beth? Strapped in, boy. A bod i dod off! O, colli pwyntiau! Bod i dod off! Sa'i symud! Come on! Gyflym! Oh, Come on!
sy'n mynd i dod off? Colli pwyntiau. Na, mae wedi dod off ar y ffordd Lloyd y Jeto! Na, dyna ni. Dyna ni, mae'n ffain. O, lwcus, Jed. Ti ddim... A nath i ddim y strap ar y helmed. Fi off, fi O, off. mae'n help Jed, ti'n gwneud y strap ar y helmed. Ww, colli pwyntiau. Colli pwyntiau. Tyra, Mr Hyderus. Ta-ra! Oedd yna weithio. Wyndo fan Anton. Wyndo fan Da iawn, Cad. Diolch, not I ti'n bad. ennill rhywbeth? Ie, good, hyn bryd. Reit, y gyntaf oll, Cadi Beaufort. Da iawn ti. Da iawn, Be allai weid? O ti'n ffantastig iawn. Jed, O'n i'n y zôn na pam. ti'n gwybod beth da Jed? Nath e roi'r hyder i gyd ar y dechrau, cega. Sa'n mynd i cwyno, honest i sabotage o fi. Sut? Yn clymu menig fi mewn i gilydd a... Na, na, ta beth. Nes i weid, fi'n gallu colli, fi'n mor bell yn y blaen, ta beth. Gawn ni weld pa mor bell yn y flaen i ti. Reit te, gawn ni weld sut mae'r sgôr fwrdd yn edrych. Gyda 15 o bwyntiau. Cadi Beaufort, da iawn. Nes i gael 10 o bwyntiau fyna. Anhygoel. Yn ail, gyda 25 o bwyntiau. Fi. Da iawn, Lloyd. Ac yn gyntaf, ar hyn o bryd, gyda 35 o bwyntiau. Jed O'Reilly, da iawn ti. Ond, Mistar, mae un her i fynd. A gall popeth newid. Siŵr o fod, ambell i twist. Na, beth sy'n digwydd fel arfer, efe? Gawn ni weld. A ffynnu. Ei, da iawn, Cad. Diolch, yn chefftio. A falle ambell i twist. Ti'n hwnna? 3. 2! Go! Come on, Matt! Oh!